Christmas norok tamni khlai? Bible swijak kwrwi hinkhe, norok Bible se poriya kho, norok Bible ni phataro se thango, norok se mwthangjakya kho hwnwi swngmung kasai phaima nugo. Puila chwng saimana nango, o swngnairokni motive nono phwrwngnani ya, phiya nono khoknani se. Nono Jisu bai chalinani se borokni main naharmung. Christmas Bible o swijak kwrwi, Jisu achaimani din tarik kwrwi, haiphano Christmas tamni khlai hinmale, Christmas khlaio chwng Jisu 25 tarikni December ni salo achaio hinwi ya. Kebo hinwi tongkhe bo nakar santhung. Phiya Kaitorni mung lobjakna bagwi se Christmas khlaio. Bo achaima salno muitu khlai se Christmas khlaio. Boni kothoma kahamno pirnani sep kaham mano hinwi se Christmas khlaio. Hinkhe ba, youth service bo, women service bo Bible o swijak kwrwi, tamo khlai de tongnai? Birthday bo swijak kwrwi, tamo khlai de tongnai? Gospel program swijak kwrwi, tamo khlai de tongnai? Jisu thwiwi thangwi bachamani exact din tarik kwrwi hinkhe ba, bo salno muitu khlaiwi Subraini panda khlainai. Norok surina thangphuru twiphangrok narwgwi service order swnamdi hinwi Bible o swijak kwrwi, tamo khlai de tongnai? Christmas khlaina nango o kok ya, khlaiya khe bo mungsa wngya. Norok butuarok Bible o swijak kwrwi kwrwi hino. Do ang bo norokno tabuk swingnai, nini phatra Ahnsahnghong le Bible o swijak de tong? Nini phatrajwk Ama Kaitor le Bible o swijak de tong? Yang siyang bing Jisu bwrwi wngwi phainai hinwi Bible o swijak de tong? Naidi, aphuru borokni sumsok kwchak mwkhango nukjak phainai. Phataro thangwi swngna muchungo, nini yago mobile twimani, Facebook, Bollywood aborok le Bible o de swijak tongba? Haiphano ningle mokolo thok kaham phulwi naio bla. Khajani bairok, phaidi khe chwng nailaiano tamni chwng Christmas khlai. Epis, Remba, Batang, Tangchidok. Lama mankha hinkhe ta yakardi, tamni hinkhe omo wngkha mol hamya. O mol hamya o chwng Kaitorni kothoma kahamno pirna nango. Pohoro tubuna nango. Christmas wngkha aboni sep kaham, jora kaham. Kothoma kahamno sanani tei pirnani bagwi Christmas no kitingwino ha gwnangwi belai khe kothoma kaham pirjago. Tei kwbang kuk khe baptisma bo najago. Tei Christmas ni salono baptisma nanai hinwi bo bangkugo. Tei poito khlairokni thanio bo o jorao mungsa swk kotor kebengmung khlaima nukya kothoma kahamno twiwi. Omo hai jora kaham, lama kahamno mankha, chwng tamni yakarnai? Number 2, Epis, Remba, Batang, Tang, Chi Chuku. Lobmung tei rwchapmung kwthar bai norok kiching norok kok salaidi. Bwkha bisingo Subraino lobtwtwi rwchapmung rwchapdi. Khajani bairok, Christmas o chwng omo haino khlaio. Number 3, Philippi, Rembrwi, Batang, Tangbrwi. Subraino twi norok tongthokmang tongdi. Ang o kok haino hai sao, tongthokdi. Christmas o chwng Subraino twi tongthogo. Number 4, Luk, Remnwi, Batang, Tangchi. Tamo khe suari borokno hai hwnwi saka, "Ta kiridi, ang norokni bagwi kothoma kaham se tubui phaio, abo bebak borokno khapang sarang rinai." Subrai Jisu o swngcharo phaimani, abo chini khapang sarang rio. Bono Daudni kamisango Bethlehemo chini bagwi mwthangnaisa wngwi achaio. Number 5, Kolosai, Rembrwi, Batang, Tangba. Poito kwrwirok bai siyan kwrwng khe tongdi. Lama mankha hinkhe ta yakardi. Poito kwrwirok Jisuni mung khna kheno kharna naio. Phiya Christmas hinkhe borok bo aswk kharthaiya. Chwng borok bai siyan kwrwng khe se ma tongnai. Lama mankha kothoma kahamno pirnani ta yakardi. Number 6, 1 Korin, Remchi, Bwtang, 31. Hakhe norok mungsa swk samung khlai phano, cha phano, nwng phano, norok bebak samung Kaitor lobjakna twi khe khlai di. Chwng Christmas no Kaitorni mung lobjakna twi khe se khlaio. Number 7, 1 Thessaloniki, Remba, Batang, Tang, 14. Bebakno hambai ridi, Khristo Jisu bai tongwi norok omo hai kheno ongthung hinwi Kaitor muchungjago. Christmas no kitingwi chwng Kaitorno hambai mang rwi tongo. Number 8, Lobmung, Rem 104, Batang, 1. O Kaitor, ani bwkha butharjak, ang khnathok khe rwchapnai, o ani bwkha sisadi. Chwng o Christmas o khnathok khe rwchap laiwi chini bwkhano srang rilaio. Number 9, Lobmung bijap, Rem 96, Bwtang, 2. Subraiyungni thani rwchapdi, bini mungno hambai ridi, salbrum bini mwthangmano sadi. Tabuk Christmas khlaithani chikon chikon kok belai no serious khe ma naikolnai. Number 1, 25 December no Jisu achai hinwi ta sadi. Sawi tongkhe Kaitor thani nakar santhung. Omo hai hinwi mano salsa Subrai Jisu chini bagwi achaimani. Number 2, Christmas cake ta radi, abo borokni bagwi se mwchango. Number 3, games rok, jokes rok pulpit o ta khlaidi. Number 4, gospel song bai jokes ta khlaidi. Number 5, gospel song bai sakno phunuknani wngthun, belly dance wngthung ta khlaidi. Number 6, Kaitorni mungno ereng ereng ta khlaidi. Number 7, poito kwrwirokno, backslide rokno kobogwi ador khlaiwi rohordi, borok kha kiphilna phano tongo. Number 8, swngcharni tongthokmung bai chaljak wngnani nangnai. Phiya naithok khe discipline khe norok tongthokdi. Hambai jotono, Kaitorno twi norok tongthokdi. Bosor waisa se chini Christmas phaio, abono twi norok tongthokdi. Bui khlaiya tongkhe mogwi tongthun. Hambai.